taimi kasutatakse loodushoidliku taimekaitse tarbeks juba ammust aega ja on ju teada, et vanad eestlased kasutasid näiteks kirpude tõrjeks sookailu, sookailu pandi ka koide tõrjeks kappidesse, kasutati soolikarohtu seedimise parandamiseks ja kõhuusside väljaajamiseks. Esimene taim, millest me täna räägime ja teeme siis ka leotist ja tõmmist, on kõrvenõges. Kõrvenõges on väga hea lehetäide tõrjeks ja kui kõrvenõges mass ära kääritada, siis temast saab ka väga hea taimse virtsa, mis on taimedele siis väetiseks ja aitab vähendada ka taime haiguste esinemist. Teine taim, millest me täna siis ka leotist ja tõmmist teeme, on soolikarohi. Et soolikarohi taime kahjurite tõrjel on võib-olla selline kõige väekam taim ja teda peetakse isegi lestade tõrjeks sobivaks taimeks siis. Ja soolikarohtu leiab siis just sellistelt kuivematelt niitudelt, leiab teda kraavikallastelt ja jäätmaadelt. Järgmine taim on põldosi. Põldosi kasvab siis sellistes kohtades, kus muld on muutunud happelisemaks, ta on tihenenud ja võib olla midagi paigast ära ka mulla veerežiimiga, et seal, kus põllule tekivad lombid, seal suure tõenäosusega ka osja kasvab. Ja osi siis ka jällegi hea erinevate kahjurputukate tõrjeks ja eelkõige siis aitab nii lehetäide vastu, kui siis ka isegi punase kedriklesta vastu. Järgmine taim on siin puju, et puju ja pujuga ühes sugukonnas olev koirohi on ka väga head taimed erinevate kahjurputukate vastu ja koirohtu peetakse isegi või koirohuga pritsimist peetakse isegi efektiivseks sipelga tõrje vahendiks. Et minul on siin näidata puju, et puju kasvab siis ka põldudel, jäätmaadel, kraavikallastel ja koirohi on looduses meil suhteliselt vähem levinud, et tema on ikkagi selline aiataim ja igal inimesel võiks siis ka üks koirohupõõsas oma aias olla, et koirohi on ka siis inimesele tervisehädade vastu. Järgmine taim on kesalil, et kesalil ja härjasilm on nüüd hästi sarnased taimed, aga taimekaitse seisukohast me kasutame siis just kesalille. Et kesalille tunneb ära selliste hästi peenikeste, tillisarnaste lehtede järgi. Ja kesalillega saab siis tõrjuda lehetäisid, saab tõrjuda ripslasi ja tal on mõju siis ka kasvuhoone karilase vastu. Aga see on nüüd väike valik nendest looduslikest taimedest, mis on võib-olla kõige efektiivsemad taime kaitse seisukohalt, aga me saame kasutada väga hästi ka meil endal aias kasvavaid taimi. Näiteks üks selline taim on tomat, et tomati lehed, ka kasvud, mis ära siis võetakse, et nendest saab teha siis samamoodi kas teed või tõmmist ja jällegi väga head lehetäide vastu ja võivad aidata ka ebaröövikute ja karilase hävitamisel. Ja oluline on siis tomati puhul meeles pidada seda, et me ei kasuta tomati kas leotist tõmmist kartulil ja taimekaitses võib kasutada ka kartulid, et kartulid siis ei kasuta tomatil, sest nad on ühe sugukonna taimed. Ja sellistest aiataimedest hästi sobib ka küüslauk, et küüslaugust siis saab ära korjata need õie nutid, mis on tegelikult ebavajalikud taime kasvu seisukohalt, kui me tahame suurt küüslauku saada.
ja küüslauguga ka siis lehetäid, lestad, ripslased, mille tõrjel ta on efektiivne. Teeme siis esimesena taimeteed. Taimetee jaoks me hakime taimed ära ja paneme siia peale keeva vee. Ja see tee võiks siis seista kusagil 15-20 minutit ja siis on ta kasutamiseks valmis. Mis on nüüd oluline, on see, et kui me teeme taimetee, me saame küll kõige kiiremini kasutatava vahendi, aga tee puhul siis lähevad kaduma lõhna ained, mis tegelikult mõjuvad ju putukatele eemale peletavalt. Tee jaoks, nagu me inimestelegi teed teeme, kusagil üks lusikatäis materjali, millele me siis valame peale umbes 200 milliliitrit keeva vett. Laseme seista 15-20 minutit ja siis kurname ja see tee on kasutamiseks valmis, et saame siis pritsida neid taimi, millel on siis kahjustajad peal. Teine kiire võimalus endale putukatõrje vahendi tegemiseks on siis leotis, kus samamoodi hakitakse taimed ära, aga sinna pannakse peale toasoevesi. Ja seda segu siis kuumutatakse vesivannil ja umbes tunni aja pärast on see leotis kasutamiseks valmis. Efektiivsem viis taimede kasutamiseks on nendest teha siis tõmmiseid ehk ekstrakte ja selleks taimed hakitakse ja valatakse üle käesooja veega, et see vesi võiks olla selline 35-37 graadi soe ja kasutatakse siis taimi ja vett vahekorras 1-4, üks osa taimi ja 4 osa vett. Mina teen siin praegu tõmmist soolikarohust ja oluline on see, et kui me tõmmist kasutame, siis mõnede taimede puhul tuleb seda tõmmist kindlasti enne kasutamist lahjendada. Et soolikarohi on üks selline, mida tuleks siis lahjendada enne kasutamist vahekorras üks osa tõmmist ja 5 osa vett. Et nüüd on taimed purustatud, paneme nad nõusse ja valame siia siis peale vee ja jätame selle segu siis seisma umbes ööpäevaks. Soolikarohi kindlasti lahjendada. Meil oli juttu enne koirohust ja pujust jällegi kindlasti tuleb lahjendada 1-3. Nõgese puhul jällegi lahjendus 1-5. Ja osja puhul ka 1-3. Lahjendus. Kui te teete tõmmiseid ja ekstrakte erinevatest taimedest, siis võib siia ka peale kirjutada, et millega tegu ja millal see tehtud on. Taimedest tehakse siis ka taimede kääritist ehk taimevirtsa, mis siis lisaks putuka tõrjumisele on ka oluline viis taimi toitainetega väetada ja taimevirtsad on siis sellised, mis sisaldavad erinevaid mikroobe ja need mikroobid aitavad siis alla suruda ka taime kahjustajaid. Taime virtsa tegemiseks hakitakse taimed jällegi ära, pannakse nõusse. Siin võib kasutada erinevaid taimi koos, aga kõige selline levinum ja kõige tõhusam taimevirts saadakse kõrvenõgesest. Ma hakin siia sisse natukene ka osja. Kui nüüd taimed on hakitud, siis kallatakse see üle jällegi tavalise veega ja jäetakse seisma. Et see nõu võiks olla tihedalt taimi täis ja kallatakse siis vett nii palju kui mahub ja seda tuleb siis aegajalt segada.
Ja millal me saame siis aru, et see virts valmis on? Et käärimise ajal eraldub siit koledat haisu, et seetõttu on oluline hoida nõul kaas peal. Ja kui enam ei ole sellist halba lõhna, siis see näitabki, et see virts on kasutamiseks valmis. Ja teda võib siis jällegi lahjendatult 1:10 kasutada taimede lehtede pritsimiseks, aga väetusainena võib teda kallata siis ka mulla pinnale otse kastekannust. Tee on nüüd 15 minutit seisnud. Me kurname selle ära. Küll aga tuleb kindlasti jälgida seda, et tee või ka taimetõmmis ei oleks kuum. Et kindlasti enne kasutamist tuleb ta maha jahutada. Mida veel tuleb jälgida on see, et kui me hakkame pritsima, siis esialgu võiks teha sellise proovi mõnel taimel või taimeosal ainult, sest looduses kasvanud taimed on erinevad oma toimeainete sisalduse poolest, et see sõltub kõik sellest, milline on olnud tema kasvukoht, kui palju on olnud niiskust, kui palju on olnud tal kättesaadavaid toitaineid ja võib juhtuda nii, et see taim on väga väekas ja võib tekitada kultuurtaimele põletust. Oluline on pritsimise juures ka see veel, et me ei pritsi kunagi taimi keskpäeval kuuma päikesega, vaid seda tööd tuleb ikkagi teha siis, kui on kas pilvesilm või hommikul ja õhtul. Oluline on selliste looduslike vahendite kasutamisel see, et me pritsime kogu taime korralikult märjaks. Et nii lehe alumine külg kui ka pealmine külg peavad saama siis selle vahendiga kokku. Et kui meil jäävad sellised pritsimata taimeosad, siis seal need kahjurputukad leiavad üsna kiiresti endale uuesti toidu koha. Ja taimsete preparaatide kasutamisel on veel see oluline, et me peame seda tööd tegema järjepidevalt, et ei piisa sellest, et ühe korra käime oma aia üle ja arvame, et ongi kahjurid kõik kadunud. Et kusagil 4-5 päeva pärast, nädala pärast tuleb jällegi taimed üle kontrollida ja vajadusel uus pritsimine teha. Üks taim, mida väga lehedeid armastavad ja ründavad, on põlduba. Ja põldua puhul siis saab väga hästi kasutada näiteks seda sama küüslaugu teed, mida me enne valmistasime. Enne kui pritsima hakata, võiks sellele valmis vedelikule lisada ka rohelist seepi või mõnda nõudepesu vahendit. Ja seda selleks, et parandada siis kleepuvust, et ta jääks paremini taime pinnale püsima. Ja taime siis tuleb pritsida nii, et kõik taime osad oleksid korralikult selle vahendiga kaetud. Julgustan kõiki kasutama looduslikke putukatõrje vahendeid, minge loodusesse korjake taimi, leotiste ja tõmmiste tegemine on väga lihtne. Koduaias ärge kasutage keemiat, saate suurepäraselt hakkama. Toimetage oma aias ikka mahedalt ja kellel on vaja lisainformatsiooni, siis suurepärased raamatud Luulemetspanult ja Anne Luigelt.